Eyvir Stjúlins, velkomin í 24/7. Ég hérna spurði þig hvað kom fyrst upp í hugann. Þú leist að 24/7. Já, hérna og hverjum degi allan daga. Það það fyrsta sem að kemur upp og það náttúrulega tengir maður kannski beint við það sem að maður sjálfur að gera allan daga. Mm-hmm. Að vinna í sjálfu sér, svona mest megnis. Stoppar það eitthvað? Nei. Þetta ekki stöðu vinna? Ég held það. Bara alla ævi. Já, það svona viljum, sko oft heldur maður að komast á einhver stall og þá þurfum maður að geta að vinna fyrir lengur, sko. Já. En það bara blekking. Það er bara blekking, sko. Og það líka oft sem að menn kannski setja fyrir sig. Það veist, ég ætla að láta mig líða vel þegar ég kemst þangað. Mm. Skilur, þá ég orðin góður. Í staðan fyrir að vera bara góður þar sem þú ert. Og svo vinna stöðugt í kannski að komast hærra og hærra en vera samt góður á hverjum stað. Ég held að veist, ég er allavega þar og búin að vera í þó nokkun tíma að ég bara ánægður í dag. Lífið ferðalega ekki einhver endastöð eða sem skilur ekki destination. Það maður að njóta ferðalagsins. Algjörlega, ég held að eins og ég skrifa nú í bókinu minni, ég skrifa eitt sérstaklega að það var hérna stemdu á enni alls ykkur lífið, ekki hamingjur ykkur. Já. Það var hérna þessi pæling að hérna, það því ef við erum alltaf að bíða eftir staðnum, þá erum við alltaf að bíða eftir því að eitthvað gerist. Já. Og þá, en biðin eru allt þetta, þú veist, biðin er að ná markmiðunum sinni, biðin eru vikudaganir, það er ekki, Já. Þú veist, biðin er lífið, sko. Já, algjörlega. Þá fyrir maður bara að sofa lífinu bið, sko. Já, algjörlega. Og það er svo mörg skemmtileg kvót sem að fjalla einmitt þetta, en hérna, ég held að allir geti tengt við það sem við erum að segja með þessu. Já, algjörlega, og mann finnst það svona, þetta er svona alltaf ákveðin áminning fyrir bara flest alla held ég að þú veist, þegar þú kemst án á stað sem búinu býð eftir, þá kemur bara nýr staður. Varstu búin að, ég hlustaði svona podcasti hjá honum, Tyson Fury hjá Joe Rogan. Nei, ég hef ekki hlustaði. Eitt magnasta podcasti mér hlustaði. Okay. Þá var hann tala sko, hann ætla að vinna Klitschko, sko, og var búin að stefna því heil lengi, sko. Bara í mörg ár, síðan loksins komst hann staði, nú hann mann klitt, sko. Já. Fór bara tómt rugl lífi hann, bara var þunglindur og var bara endaði með því að bara að jamma, bara á eitilöfum, allur pakkin, sko, komin í bara einhvern, bara hverjumstu dag var bara grár og svartu fyrir honum og endaði með því að hann ætlaði að taka stegi líf, sko. En þá fattaði hann bara að, þú veist, hann upplýði bara svakalega tómleika að hann búin að ná loksins þessu markmiði sem hann búin að bíða svo lengi eftir, sko. Ég held að það hafa örugglega margir lent í þessu, sko. Á mismunandi kannski stígum. Hann fara náttúrulega vonandi ekki allir niður í bara eimd og volaði og dóp og ruglin, en veist, markmiðið er bara, það er ekkit stærsti hlutin, sko. Endilega að ná því, heldur leiðin ákað. Hvað, tölum maður sem þess að leið? Þú veist, hvað er að við þess að leið sem gefur manni? Já, veist, það er það sem hún gerir alla daga. Mm-hmm. Og það kennir manni, held ég bara, veist, að leiðum lærir að sem sagt njóta vegferðarinnar þá skilur þú lifirðu innihaldsríku lífi eins og þú lýstir sjálfur í bókinni þinni eða talar í bókinni þinni í staðan fyrir að vera að bíða eftir einhverri lokastöð sem að gerir þig ánægðan þá þannig að þetta er það má líta á þetta frá mörgum hliðum en þetta er alltaf sama niðurstaðan einhvern veginn Já, virðist vera lenskan Já. En ekki það því að þú veist, auðvitað er ánægðan að ná markmiðunum sínum og maður á Já, það er gott, en þau koma samt sem sagt, vinnan að markmiðunum þú verður að læra að njóta hennar líka því að hún 99% af tímanum. Algjörlega. Markmiðið kannski bara augnablik. Mhm. Skulu ég með markmið að komast upp á Esjuna. En í nýtt hvers einasta skrefs, svo leiði ég stíg upp síðasta skrefið, þá ég kominn og þá það bara búið. Mm-hmm. Það eitthvað sem ég get ekki lifað á lengi. Mm-hmm. Það bara eitt augnablik. Algjörlega. Þetta svona sko jákvæði sálfræðinni að þetta munurinn á hedonískri hamingju og svona eudaimonía raunni, okay. sem er eins konar æðri hamingja sem er raunni bara munurinn á ferðalaginu og aðfangastanum raunni frekar þessi karakters uppbygging sem verður á leiðinni heldur en að vera að bíða eftir því að ná þessu markmiði sem gefur svona þessa skammtíma skammvinna ánægju sko. Já. Þessi ekki svipa bara eins og þú hérna tekur einhver lyf til þess að verða glaður. Mhm. Það er skammynd. Já. Það er munurinn á, hérna, hvað heita gleðihormonin? Er ekki serotonin og, hérna, dópamín? Já. Dópamín er eitthvað svona skammynd. Já. Eitthvað sem að kemur, eitthvað svona víma, mm-hmm. sem að verður svo alltaf, þú þarft alltaf meira og meira af efnum til þess að ná þeir í vímu. Já. Og svo er serotonin eitthvað sem er svona innri gleði, skilur við dýpri gleði. Mhm. sem þú getur upplifað bara á hverjum degi og þú þarft ekki stærri skammt mm-hmm. til að ná að
byggja upp eða búa til framlega serotóni. Mm-hmm. Þannig að þetta kannski munurinn á þeir líka þarna. Þetta svolítið, sko, mér finnst að koma svona áhugaður umræður, sko, því að þessi skamvin ánægði, sko, þú hefur alltaf valum tvennt, já, þú veist, valum tvær ákvarðanir við hvert einasta og getur tekið bara dæmið, þú veist, snúsa að vakna, maturinn, hollur eða góðu kostur, æfinga eða sófinn, annað kosturinn þægilegur, hendugari, öskraðu núna, dópaminni sem að fara í símanum og við óalla matinn og svona, en síðan velurðu þennan óalla kost og þú kannski ber sjálfa þig baki fyrir það seinna meir eða sérði eftir því seinna meir en nú velur hinkosti sem erfiðar augnablikinu þá dregur mikla ávinning að því síðan meir sem eflir því karakterinn og þú verður nær því sem nær einslingu sem vilt verða Já, algjörlega Það krefandi, þetta gaman Það gaman að þessu En heyrðu, já, þetta svona Hvað sér þú í 24/7? Já, þetta góð spurning, sko, þetta því að ég sé bara að lífið sé, þetta svona vinna sem stoppar aldrei, þetta bara, þú veist, við getum tekið allan pólinn, sko, bara hvort sem að í því sem þú gerir daglega bara vinnuninni, hvort sem að fjölskyldan, eða við makaðinn, eða við að sinna hundinu sinum, eða við að sinna heilsunu sinni, að þetta bara, þetta vinna, og ég rauninni vinna sem, sko, punktum með 24/7 kannski að þú eigir líf sem þú þarft ekki frí frá Nei. Að þú ert ekki að bíða eftir lögadegi, sunnudegi heldur það bara afleiðing af lífinu sem út að lífa Já. Þú ert ekki að bíða eftir þessari sumafríði sem þú ferði í tvær vikur heldur kemur það bara sem bónus Já. Þannig að það svona þróa líf svona sem þú getur verið að sinna 24/7 og það gerur með því að axla eins mikla ábyrgð og getur trúi ég Þetta geggjaður punktur Það ertu ánægður með þitt líf þinn dag sko. Hætt að bíða eftir sumafríinu Þetta býði þér helgin af því að víst, í dag mánudagur, það bara frábær dagur. Af því að ég búin að búa til, skilurðu, víst, einhverja rútinu sem ég ánægður með. Mm-hmm. Já, þetta er frábær sín. Algjörlega, en ég hérna... Flott nafn. Já, maður hefur kannski aldrei pælt í þessu nafni, svona, veist að maður sér þetta oft, 24/7. Já. Skilurðu, maður kannski aldrei virkilega pælt í því, hvað það þýðir fyrir mann sjálfan. Með það skemmtileg merkingi sem þú sendir einunni sömu merkingu og ég í það, sko. Já. Þannig að mér finnst það svona... Við erum báðir í þessari sjálfsvinnu. Ég held það líka. Þannig að kannski, það tengir okkur. Sem tengir ykkur annar. Það er flott. Já, takk fyrir það. En ég er svona, já, ég noti, semst, fer í gegnum svona svipaðar, mjög svipaðar spurningar alltaf. Já. Og síðan fyrir við einhverja samræðar út á því bara. Ok. Þannig að fyrsta er unni bara botnaði þetta. Það er bara heilbrigðu lífstíll er. Heilbrigður lífstíll, við getum, sko maður þyrfti kannski smá undirbúninga Já, heilbrigður lífstíll er að lifa eða velja þá kosti sem að þú getur lifað með og já, verið sko hraustur þanga til þú deyrð Skilurðu mig? Vist, ég hef sagt oft bara sjálfa mig ég ætla að vera skilurðu, ég ætla að lifa lífinu þangað til ég dey ég ætla að vera hraustur og heilbrigður þangað til ég dey í staðin fyrir eins og því miður í dag hinn vestrana heimi vist, það er búið að auka lífslíkurnar okkar skilurðu, lífslíkur hafa aukist á síðustlegnum 100 árum ég veit, mann ekki tölunar hversu mikið eða hversu mörg ár en stór hluti af þessari viðbót við lífið lifum við veik og það er kannski slæmur, skilur það eru slæm skipti, mér langar ekkert að lifa 20 árum lengur ef að 15 ári af því eru eða 15 árum af því eru eitt í einhverju sjúkrarúmi eða einhverstaðar þar sem ég skilur hef ekki tök á því að gera það sem ég langar að gera dagstælega en heilbrigður lífstíll er fræðilega það eru nokkrir þættir sem að ég allavega tengi mest við og í mínum fyrirlesturum þá tala ég 5 þætti og svo fyrsti sem ég farin að tala núna ég búin að bæta því við og bæta því setja það fram fyrir röðina á öllum hinum og það öndun ég hef gífulega mikla trú að því að fókus að það vera anda meðvitað í gegnum nefið sé einn af lykil þáttunum að heilbrigðu lífi Það hollara súrefni sem hann fær niður í lungun, það betri súrefni streyfing út í vöðva og kennir önnur kerfi líkamans.
þannig að veist, betri líkamsstaða og það margt sem að veist, slakar að taugakerfi, það margt sem að gerist þegar þú andar rétt og við ættum að anda með nefinu ekki með munninum. Þannig að við þurfum að velja okkur að anda með nefinu, þannig er valum að anda með nefinu eða munninum, þetta er bara 50-50. Númer tvö, þá myndi ég nú setja svefnin okkar, sem að var í fyrsta sendi áður en fór að hérna, nördast meira í öndun. En þú veist, öndunin hefur líklega verri áhrif á þig heldur en kannski ein svefnlósnótt þannig að og svo koma þarna eftir mataræði og hreyfing og streitustjórnun þannig ég veit ég myndi nú hvetja alla til að huglega reglulega til þess að bara ná aðeins smá svona jabba í lífi sitt sko þannig að þessir fimm þættir eru heilbrigður lífstíll algjörlega og taka ákvarðanir sem gera þig kleift til þess að vera fungera vel þegar þú ert orðin eldri til þess að eiga eins gæða mikil ár og þú getur út af því að lífslíkur eru aukast Algjörlega. Og síðan bara þegar sá dagur kemur að þá bara veist, að maður lifa allan að góðu lífi Já. Þanga til og getur gert það sem maður vill gera Algjörlega. Og þetta er veist, það maður tengi þetta yfir veist, það maður færi þetta yfir í allt sem við gerum og ég tala svolítið mikið það sérstaklega niður í stöðu hjá mér og hérna, þar sem ég að þjálfa og ég oft svona að ég að reyna að kenna gaurunum sem eru yngri en ég, þetta eru aðalega gaurarnir sem að fara fram úr sjálfum sér í æfingum ég að reyna að benda þeim á það hversu mikils virði það að slaka bara aðeins ástundum það veri ekki alltaf í botni vegna þess að þú skemmir skilur þú líklega meira heldur nú þú ert að byggja upp þegar þú ert alltaf í botni við æfingar og þetta ættu sko afreks íþróttamenn að hlusta á líka að hérna afreks íþróttir eru stórhættulegar en viðst, regluleg hreyfing er mjög heilbrigð þannig að mínar æfingar snúast það í dag, þetta náttúrulega eitthvað sem búið að taka við mörg ára átta með á mínar æfingar í dag snúast það, ég verið heilbrigður þegar ég við 70 og áttræður, skilur við, ég ætla að geta gert það sama 70 og áttræður og það sem ég geri núna rétt að vera 50 Algjörlega, þetta svo, þetta góð nálgun að oftast erum að hvetja fólk til að hreyfa sig en ekki hreyfa sig of, sko, hastarlega, sko, því að ég tengi við þetta, því að ég nokkuð viss það, á mínu fótboltaferli, að það var ég eftir og mikið. Já. Og allt og mikið. Allt og mikið. Ég held að... Og vitlust. Og vi... Já, vitlust. Kannski ekki eftir og mikið, en þú veist, eftir og allt of hári á ákefð, og allt of kannski þunga liftingar, allt of reynt of mikið á mig. Var fyrst að æfa mig í einhverju öðru detailatriðum eða einhverju svoleiðið sem reyningi eins mikið á mann. Já, og ég svona, það sem að vakti svona fyrst kannski áhuga minn á þessu eða beindi athygli minni að þessu voru tvö viðtöl við okkar fremstu langklaupara eða hérna, marathonlaupara, bæði Kárasteinn og hann hérna Arnar. Það sem að þeir töluðu að langklauparar æfa að 80% æfingatímans þeirra fer, skilur við fram á einhverjum lámarspúls bara á spjallraða basically undir 130 já. Og þannig byggjaðir upp grunnþól og þetta get ég tengt yfir í allt hitt sem við gerum, eins og til dæmis ef við talum crossfit að það mín íþrótt veist, þótt ekki að vera alltaf að lifta olimpíska liftingar í hámarsþyngd 80% af tímanum áttu bara að vera í 40, 50, 60% af þyngdunniðinum til að bara viðhalda og bæta tæknina þina og svo annars slagið þá ferðu upp skilur upp í toppana en allt og margir og bæði í crossfit og í öllum öðrum íþróttum held ég og bara líka í hefðbundinni líkamsrækt eru alltaf að rembast við að gera eins þungt og eins mikið og eins rætt og eins oft og þau geta Hvað er það? Er það sko, væntalega hvað tengt við egoið hjá manni sjálfum en líka kannski samanburður eða þú veist, hvað er það? Af hverju erum við að fara svona fram úr okkur? Ég veit það ekki Veistu, ég í alvörinni veit það ekki Ég veit ekki hvort það heitir skilur, ég veit ekki hvort það heitir skilur við þroski eða eitthvað en loksins núna á síðastliðnum árum ég átta með þessu, ég 48 ára ég búin að stunda alls konar íþróttir frá því ég var skilur við 4-5 ára þegar ég voru á mínu fyrstu fótboltæfingu og víst, þroski eða víst, hvað er þroski þú getur kannski sagt mér það frekar en já, þetta er einhver keppni þetta er einhver, víst, er það ekki bara í eðli okkar að vera það keppni innan skilur við ættbólksins innan vinnahópsins eða vinnuhópsins eða eitthvað, þannig að veist, maður vill alltaf ná lengra og einhvern veginn heldur maður að það verði að gerast
með því að fara all in alltaf en að ná lengra eitthvað sem meður skilur þetta langklubb að bæta sig í einhverjum liftingum eða fimmleikum eða hvað sem það hlaupum eða hjóli eða eitthvað þetta eitthvað sem að þarf bara að taka aðeins lengri tíma Ég velti fyrir mér sko því að við tala serotonin náðan sko þá fáum við serotonin líka þegar við náum einhverjum status þegar einhver viðurkennir að við erum einhver staðar aðeins herri aðri skilur það kemur líka serotonin bara basically að því að fara út að hlaupa þó svo að enginn sjáu það að þú hafi farið út að hlaupa þannig að það, víst, það býr til serotonin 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 það býr til, víst, líka með býr til serotonin við hreyfingu það eitt af því sem að hvetur eða ætti að hvetja fólk til að reyfa sig að þið líður bara betur á eftir Já, ég hérna maður hefur átt þetta samband sko og maður alltaf að þroskast meira og meira sko já. Maður ekki eins vitlis svo maður var þegar maður yngri en nú samt grípum maður sjálfan sig sko Já, já, en það líka í dag sko, þegar ég var á þínum aldri þá var enginn að tala þetta Nei. Það var enginn að pæli þessu það bara vissi þetta enginn og það var heldur ekki endilega kannski heldur þessu ofboðslega mikla, þetta ofboðslega mikla upplýsingaflæði sem við höfum aðgangað núna ég fer bara í podcastið mitt í símanum og ég get flett upp bara greinum og hérna skilur einhverjum viðtölum við sérfræðinga á öllum mögulegum sviðum bara til þess að skilur dýfka mína þekkingu á einhverju sem ég hef áhuga þetta var náttúrulega ekki til og svo næsta kynslu að undan mér sem að viðst, tekstasti hérna olympíski lyftari á Íslandi kallaður Gummi olympíski hann var fyrstur Íslendinga og einna held ég kannski bara tveimur frá því tímabili fyrir svona 40-50 árum síðan sem að fóra olympíuleika í olympískum lyftingum hann lærði olympíska lyftingar með því að kaupa sér blöð frá Danmörku skilur sem að var skilur örglega flutt heim með skipi sko. Svo las hann bara einhver tímarit og lærði olympíska lyftingar þannig var upplýsingaöflunin skilur það var allt miklu miklu hægar en alltaf þannig að en í dag þá er bara fræðslan svo auðveld og aðgengileg að ég held að sko þín kynslóð og næsta kynslóð hafa alveg ofbóðslega gott veganesti ef þau sækja sér það til þess að skilur ná þessari vitnesku sem maður búið að taka mig 50 ára átta mig á það eitthvað sem að þú ættir að geta náð fyrir 30 og svo næsta kynslóð fyrir 20 Alltaf að fá aðganga meiri upplýsingu líka Já. Og hérna, hvernig við getum gert hlutun og líka bara varandi okkar heilbrigði sko. Hérna, heyrði einhver tíman sko að núna bráðum þá hægt að koma auga miklu fyrir hvort að maður sé með einhver svona potential dæmis bara að verða miklu fyrir veikar núna þó þessi ekki orðnir veikir Já. Að þú getur skoða sinast, einhver data Já. Þá getur séð að þú ert að verða veikur og það verður einnig fleiri veikir þó kannski að þú mundir aldrei verða veikur að þessu fattar hvert þér að fara Þetta verður svona ákveðið challenge. En ég heldur, sko, en síðan, sko, talandi magnað upplýsingum, síðan held ég að margir sem eru bara Jesus, djúvilegt að skoða mikið og bara það hérna betra að líta framhjá þessu og bara hérna... Já, það, viðst, þetta náttúrulega örgulega allt og mikið. Já. og svo náttúrulega til ofbáslega mikið af hérna, einhverju sem að kannski, sem að stemmir bara ekki. Þannig að náttúrulega ofbáslega mikið upplýsingum mögulega þarna úti sem að kannski bara... sem að passa ekki við þá þekkingu sem í dag það er mögulega einhver að selja þér einhver að vöru Já, og hvað á bak við það sko? Já Þannig að við þurfum að passa okkur líka hvaðan upplýsingarnar koma sko Já Síðan ekki tala sko rannsóknir á bak við sumt sko Já Hver þær eru fundaðar og Já, hver borgaði það Ég meina, þú veist, sígarettu framleiðendur borguðu rannsóknir í gamla daga sem að sögðu að sígarettu væru hollar sko Já, jú. Og að samaskapi hérna sykurframleiðendur fyrir ekkert svo löngu síðan það ennþá svo bara það í gangi sko. Þannig að tók hérna mótmælendur í Bandaríkjunum ég man ekki hvort það var 40-50 ár að fá því framgengt að sígarettupakkar væri mertir með því að það vera hættilegir skilur fá það bara viðurkennt og svo bara það í gangi gegst til dæmi sykri núna og er ennþá í gangi, sko samt við allir að sigur róhaldur það tala allir það, hver einasti framleiðandi af einhverju svona já, einhverju svona ruslfæði, eða rusli einhverjum pakkamat, einhverju sem við vitum allir vita að gera okkur ílt allir framleiðendur eru með einhvers konar útfærslu af vörunni sinni sem er sigur minni Heldur við munum líta sigur eins og lítum á, eftir einhver ár eins og lítum á sigarettur í dag ég myndi halda það, sko ég vona að verði þar já. Og þá var það þessi viðbætti sykur skilur við
veist, sykur til í náttúrunni en hann bara alls ekki til í þessu magni sem að við erum að neita hann svo við erum að setja, í, setja hann í einhverja vörur Já, þetta ekki búið að taka hann frá og er Já, þetta er ekki til veist, það sykur í appelsínu og þú mögulega borðar einu appelsínu annars lagið en svo sko drekkur þið eitt glas af appelsínu safa og það kannski sex appelsínur Já Úst, magnið af sykri þá orðið sexfalt með við það sem hún myndi borða undir eðlögum kringustæðum. Og þú farið ekki trefana með sem keirur? Nei, neð, það bara farið enga trefjar með sem að keira þá sykurinn í gegnum lifrina og lifrin, eða sem sykurinn ræðst á lifrina og úr kemur skorpulifur sem er farin að finnast bara niður í sko sex ára galma krakka út í Ameríku. Og síðan eru náttúrulega ógeðaslega margar tegundir yfir sykur, öll þessu síróp og allt, ég lesa á pakningar, bara ekki, engin viðbættur sykur, samt að keinsjúkar á pakningunum. Já. Má þetta bara skilja? Já, það alveg magna. Þú þarft ekki að segja frá öllu sem í vörunni, sko. Það eru mismunandi löggjafir. Það eru mismunandi svæðið með heiminum. En það ég alveg viss það að, hérna, á, já, fyrir en síðar þá verði sykur mögulega bara bannaður. Já. Eða þá allavega settar einhvers konar reglugerðir notkun sykurs í vöru. Af því að við vitum bara að hann gerir okkur slæmt í þessu magni sem hann þegar það verið að búa hreinsan og taka hann úr sínu náttúrulega skilur við formi og sturt honum hún yfir einhverjar vörur sem að verðum að neita sko. En hvað ert þú í eins og hérna svo margt fólk sem forðast meina, margt fólk sem sko sérstaklega kannski fólk sem er að þetta lýst meira low carb, high fat sem forðast kannski ávegstu og svona skilur mig ákveðnum sykurstjöl, hvernig ert þú í þessu? Ég, hérna mér finnst það vera einhvers konar mýta eða einhvers konar hérna, tilbúningur af því að appelsínur og epli hafa aldrei drepið neitt sko. Nei. Ég held að það sé bara alveg, ég get alveg fullir það þú veist ekki minn eina rannsóknar bakum mig sko. Það er bara þannig, það verið engin getið yfir sig af appelsínu og eplu með öðrum ávöxtum Nei. Þannig ávöxtir eru eitthvað sem að má alveg vera með en við þurfum líka kannski átt okkur að því að þegar að hérna, það er miljónir ára sem að tók mannin að þróast á þessu jarðríki þá voru ávextir bara til einhverja kannski 2-3 mánuð ári Það er óeðlilegt að hafa aðgang að ávextum allt árið að því að veist, maðurinn eða sinst, við þróuðumst sem lífvera skilur á einhverjum miljónum ára og það er bara á síðastlinum örfáum tugum eða hundruðum ára sem við höfum haft aðgang að allir þessari fæðu allt árið og ég hef trúað í að sem sagt kerfið okkar það bara þekkir ekki þetta þessa ofgnótt af þessari vöru sem að var ástíðamöndin en það ekki lengur en veist, ég hef samt enga trúað í að ávextir hafi nokkuð tíma að drepa nokkuð eða muni nokkuð tíma að drepa nokkuð sko Þannig erum komin út í öfgar held ég sem að mögulega það eru of miklar hömlur Já. Sem að verða aldrei að lífstíl Þess vegna hveti ég fólk til að vera ekki að elta eitthvað átkveði mataræði eitthvað sem að heitir eitthvað það sem að vera þeir að skilur við mögulega að vera að selja þeir einhvern kúr einhverstaðar Það eina sem að skipti máli að mínu viti í mataræði er að borða mat og það er þá eitthvað sem að kemur frá náttúrunni og mér er alveg sama hvort þú ert vegan eða karnivór eða vegetarian borðaðu mat eins og hann kemur fyrir í náttúrunni þannig að það er eitthvað sem að lifir skilur við annarkvort í loftinu eða í sjónum eða á landinu og þú getur veitt og skorið í steikur og eldað og borðað eða týnta upp úr jörðinu eða niður á trjám eða úr runnum og skilur við skorið niður og hrært saman í einhver salöt eða eitthvað þannig að borðaðu bara mat og þá ertu bara í góðum málum Ég held að þetta sé nefnilega sko eini sannleikur nýjum svo basically að það er að því meira óunnið því betra Já, það er bara svoleiðis Ég held að það sé allir sammál á því En svo er verið að búa til einhvers konar kúra sem að ef við erum að reyna að selja fólki náttúrulega hinga á að þanga en það er náttúrulega bara business sem að öll þurfum við að lifa af við þurfum öll að hafa einhverstaðar hafa pening einhverstaðar frá en víst, borðaði mat Það er bara ein regla sem skiptir máli. Ég hef reyndar gífulega mikla trú á föstu. Já. Ég hef gífulega mikla trú á það sem að kannski margir sérfræðingar sem ég hlusta á. Ég er alltaf að hlusta á einhver viðtöl við einhverja snillinga í þessum efnum. Bæði næringu og hreyfingu og eitt annað. Og ég hef gífulega mikla trú á því
að það gera okkur gott að þrengja tímabilið sem við borðum yfir daginn. Þannig það sem er kallað intermittent fasting eða margir vilja kalla núna time restricted feeding að þetta sem er kallað til dæmis 16-8 það sem hún borðar ekkit í 16 klukkutíma eða drekku vatn, kaffi, te, jafnvel ef þú ert þar, en ég vissi, ég myndi allavega hvetja fólk til að drekka einhverja vökva eitthvað náttúrlegt og líklega þá bara vatn best og svo borðar þau ekkert í 16 klukkutíma þess að borðar ekkit í 16 klukkutíma drekkur eins og þér finnst þú þurfa en svo hefur 8 klukkutíma glugga einn tíman yfir daginn eins og þér hentar til þess að borða matinninn og á meðan þú ert ekki að borða þá líka mann að gera við þannig að það er eitthvað ferli sem að verður mjög óvirt þetta viðgera ferli ef við erum alltaf að borða þá fari líka mann aldrei frið frá skilur við meltingavinnunni til þess að sinna þessari viðgerðavinnu og ónæmiskerfinu, sterkara ónæmiskerfi og svoleiðis vegna þess að sú vinna á sér stað á sama stað í líkamanum í kerfinu Hefur þið tekið lengri föstur? Já, ég tek reglulega 30 daga föstur, ég hef ekki farið lengri það Þannig ég byrja fyrsta máltíð mín er aldrei fyrir en eftir æfingu, sem er ég fyrir velt æfingu 11.30 til 12.30 og einhvern tímann eftir það milli 1 og 2 cirka þá fyrsta máltíð mín hvern dag nema að sé einhverjar undartekningar skilur maður einhverjar upp í bústa og þá bara leiðum maður sér en ég hef gífulega mikla trú á því að hérna hafa góðan tíma á milli máltíða og borða ekkert stóran hluta úr sólarhringnum ég er alveg handvissum að það gerir okkur mjög gott algjörlega ég sammála því ég bara að vinda okkur í næstu spurningu já klóri það já Vá, var þetta ein spurning? Hvað eru margar? Það eru margar. Alltaf svona, er alltaf mikið spjall í byrjun, sko. Já, já. Hvað miskilur fólk við því? Hvað er fólk til að halda því sem er ekki endalega rétt? Ég fæða annarslagið, minna núna upp á síkastuðið, að hérna, ég sé vondu skapi. Ég sé reiður, eða fúll út af einhverju. Og ég held að sé röddi mín hún getur verið svolítið áköf og hérna þannig að ég, veist, það er að eina held ég sem að svo er örugglega eitthvað annað sem að ég fæ aldrei að heyra sem ekki þorir að segja mig en ég fæða reglulega ég fæða annarslagið og hérna, og þá er ofta frá skilur við vinum mínum sem að heyrðu að rútunda segir alveg bara, hvað var ekki læmi hefur þetta ekki að gera, var hann eitthvað reyður Þannig að ég held allavega að ég sé að meina vel þó að ég hérna leggi skilur áherslu á málmitt og tala stundum hátt en ég held að það sé kannski að helsta sko. Það er eina sem er dettur í hug. Þannig að fólk tekur það inn eins og sér pirrað að þú ert að leggja áherslu á eitthvað. Já, mögulega sko. Já. Það sé eitthvað svoleiðis. Eitt góðu vinur minn hérna sem að hefur sagði við mig hérna oft í byrjuninni að í CrossFit tímabilinu þegar við vorum að byrja hérna í kringum 2008-2009. Það veist, gamli, úst, þú voru að passa því hvernig þú beitir röddinni maður úst, fólk verður bara rættu og það er, veist, ég, það er eina sem að mér dettur í huga þegar ég sé þessa spurningu sko. Það er svo áhugavert úst, þetta er náttúrulega bara er, þú upplifir þið ekki sem hannig og fólk svona, hvað er búið til í haustum sko? Er hann eitthvað pyrraður, er hann eitthvað, gerði ég eitthvað það er bara, hvað er hæði sem guður, hvað gerði ég vill en ég hérna vill allavega koma því á framfæri að ég er í 99% tilfella í góðu skapi og hérna þannig að ég held í alvörun ég vil alltaf að koma því á framfæri ég er að meina vel þó ég tali hérna hátt og af einhverju ákjöf ok, geggjöð síðasta þáttasýra sem hún hámhórir að elska þér Exit 2 eða 1 2 Já, ég var einmitt Ég er ekki búið með hana, sko Nei. Já, við erum búið með 6 þætti í Jókonan Af 8 Er þetta, já, gott og fyrsta? Já Þannig mælum þetta bara, Þetta er bara algjör snilt Þetta er ógæslega gott Já, þetta eru rosalega þættir Og ég held að það séu svo margir sem að þekki einhvern Skilur við, eitthvað fólk sem er í þessum aðstæðum Eða var í þessum aðstæðum þá, sko já. Bæði hérna á Íslandi og heima, sko Og svo örglega margir einhverjir
svo kallaðir útrásarvíkingar sem að sjá sjálfa sig í þessum karakterum. En hérna mér finnst þetta bara æðislega sögur sko. Þetta er byggt náttúrulega á sannsögulegt. Þetta er bara sannsögulegt. Þetta er bara fjóri gaurar sem eru til í Norri. Þannig að það er alveg magnað. Þetta er ógeðslega skemmtilega þetta. Já, sko. Er æðislega þetta sko. Æðislega. Já, þeir eru í gangi hjá mér núna. Já. Við tökum tvo þætti á hverju kvöldi, við tökum klárum líklega seríun í kvöld. Það er kósi stund, þetta er konan. Já. Það er bara heima eftir klukkana, hún vinnur alveg ofbóðslega mikið. Okay. Hún er kýruprátor og hérna, hún er mætt í vinnuna, skilur tvo mátna í viku klukkan 7 og tvo mátna í viku klukkan skilur 8. Mm. Og svo vinnur hún til 6 á kvöldin og 7 á kvöldin stundum. Já. Og hérna, það er bara gífulega mikið álá hann í. Þannig er þetta kannski svolítið fyrir hann og því bara þú danstir að wind down? Já, þetta er bara við saman undir teppi upp í sófa. Veist, hún með ostapoppa því hún veit að ég borð ekki ostapopp. og ég með að sæskál. Það er svolítið hérna, trítið mitt þegar ég kem heim já, eftir langan dag. Það að sæskál er náttúrulega með svo bræðar? Sem... Elska þetta sko. Nei, þú veist, jú, mögulega. Þú veist. Það er sigur svona, í þessu. En hérna, þetta er sann. Nei, ég er að tala svona frekar, ekki svápundur, frekar þetta svona svali, mann er þörf eins og bara. Já, það er svalar þörfinni, sko. Því ég, veist, ég er mikill ísmaður. Mm. Ég gæti örgulega borða ís á hverjum degi, sko. Já. En ég held ég sé nokkuð heppi með það. Ég held ég gæti ekki orðið, sko, til dæmis alkoholisti. Stengt ég borðaði ís á hverju mennsta degi allan þessi við mannið. Og svo fekk ég bara ógið og borðaði bara ekki ís bara í fjóra mannið. Þannig að ég tek svona tímabil og svo hætti ég alveg. Hvað er þetta, hérna, það er náttúrulega margir að sæskæðar komnir, svona Já, Makai og... Já, það er Makai. Það er minn upprunuleg. Já. Já, veist, og Metta þessi elska sem að bjóð það til, hún var að æfa hjá mér. Metta ógi. Já, þannig að þau bara, veist, þau eru bara frábær og ég fór með þessi að þeirra að loka, sko. Já. Og fór ég hérna heim til þeirra. Keypti 5 lítra fötu til að eiga heima. Svo bjó ég mér til mínu eigin, sko. Og ég fer alltaf hérna við matallega öða sem bara, hérna bara í næsta húsi við þig og ég kaup alltaf 10 einu. Setur í fyrsti? Já. Já, og setur þú með öllu? Nei, ég kaupi semst að grunnskálna sem eru bara semst múslíð og banani jarðabær bláber og þetta fer bara inn í fyrsti, tek þetta út 10 mínútur maður ég ætla að borða tek ávistina ofan af og skeri þá í litla bita þá er ekkert mál þá við séu pínu frosnir, eru bara góðir skilur og svo er dökkt súkulaði vona og möndlusmjör Ég svo ánægði með þetta sko, því fóð til bandaríkjana og ég held ég hefði fengið, og var einhverjum svona 23 daga í bandaríkjanum held ég, fyrir svona 5 árum eða eitthvað, ég fekk mér 22 daga asæði skál bara fyrst sem ég fekk mér sko, þá var ég hugsa, af hverju þetta ekki á Íslandi síðan núna hérna eins og Makai og svona búinnstíma sinni, þetta alveg þvílitt Já, þetta með þetta geggja sko, ég kynntist þessu á CrossFit Games og því LA það var alltaf, skilur, það voru svona matar, skilur, vagnar já. Með alls konar dótu og langflestir á CrossFit Games eins og einhvern kinnarnir sögðu henni gana þetta örgulega, this is the fittest crowd in the world það voru allir með six pack skilur, eitthvað svona stemming en viðst, það voru mikið af svona hotlum matavagnum já. Og svo var, skilur, acai og þetta er hotl með gæsjalöfum það er einhver sigur í þessu en það er miklu minna heldur en skilur, þetta er mestmegnis bara berin þessi acai ber og svo einhver svona safi En viðst, þetta er ekki eitthvað, viðst, mamma spurði mér sinni, hvað er þetta sem þú ert að borða og þú ert að setja myndir af hérna? Þetta er eitthvað sem ég á að fá mér, ég sagði bara, nei mamma mín, sorry, þetta er ekki meðmæli með því að við skilur, þetta er ekki það sem þú átt að fá þér eða þú ert að skilur breytum lífstíli eitthvað að reyna að lifa sko, sem heilbrigðistu lífi og snúa við blaðinu og hætta sykru og eitthvað svona, þá er þetta ekki málið. Ég líti á þetta sem trít. Já, þetta er trít. Þetta er bara viljandi trít. Já, og hérna... Og jafnvel hollari kostur heldur en margur hvernig annars. Já, þetta er klárlega hollari kostur heldur en að fá sér bræðari. 100%. Já. Það er minnisíkur og það eru ávextir og ég reyndi að veit ekki þér að spyrja með þetta að hvort hún setur einhvern sigur í þetta. Hún seti ekki, ég held að sér getur pínu eitthvað í botninum. Já. En hún seti ekki. En þau seti ekki aukalega. Nei. Það er allavega trítið mitt. Já. Og hérna, þannig að það er, já, kósi kvöld á kvöldin. Það er svona tveir þættir og svo bara upp í rúmklugan hálftíu. Já, hálftíu, ræs 05.30 eða?
Nei, ekki lengur sko. Nei. Hún er þar. Já. Konan sko. Mm. Tekur þú veist tekur stelpurnar aðeins lengri tíma að gera sig klárar. Mm-hmm. Þannig að hún er 05:30. En ég farin að vinna miklu minna á morgnana heldur en gerði. Já. Raunin ég bara einn morgun í viku þar sem ég byrja að þjálfa klukkan 6. Já. Annars 8 en ég vakna aldrei seinna heldur en kannski 7:30. Og þá ég bara heima við tölvuna, stend og hérna og með eitt bulletproof kaffi kannski og er að búa til æfingar, svara e-mailum og eitthvað svo liðs. Alvöru geðastund. Já. Já, ég svona tengi við þess að þætti, einu sinni var maður að horfa þætti og maður á að vera að gera eitthvað annað. Já. En síðan einhvern veginn finnst maður svo gott að eftir heilan dag sem maður búin að vera bara í stöðu áriti að bara svona slökka hausnum og detti inn í einhverja þáttasýri og þannig að slaka áhverjum. Algjörlega. Og maður það líka kunna sko, að veita sér. Þú þarft ekki alltaf að vera í einhverju vörn eða að vera, skilur, þú þarft, þú veist, það engin fullkomin í þessu, sko. Mm-hmm. Og ég segi það alltaf við fólk þegar það eitthvað að spurja um matar eða eitthvað, ég segi bara, þú veist, mátt alls ekki reyna að vera fullkomin, sko. Mm-hmm. Þú veist, leifðu þér líka, en bara heilbrigði hlutin þarf að vera í meiri hluta. Þú veist, ég borða hollan mat, 90% af öllu sem ég seti honum, ég holt og heilbrigt og geri mig gott. En svo bara viljandi leifi ég mér. Og það bara meðvitað. En hérna, veistu, og meðan þú ert með stóran meiri hluta af hollustu í öllum ákvörðunum sem þú tekur, þá þetta bara í góðum málum. Og þá skiptir ekki öllum málum, þú tækir eina máldi hér og þar eða... Nei, bara engu, sko. Ef kjarnin bara góður. Já. Ég fann að halda þetta sem matapodcast í þannig að það er sko uppáhalsmatur. akkurat núna, ribbæ kapp. Sem ég grilla sjálfur. Já. Geggjur steik maður. Ég var bara núna síðustu helgi var ég í strákaferð á Akureyri og hérna og ég yfirleitt hérna the designated chef í öllum ferðalögum sem að vinna hópurinn fyrir. Sérstaklega vinnum strákarnir saman og hérna ég mikill matarnörd og vanna í veitingabransanum í 15 ár hérna í gamla dag. Og hef mjög gaman að elda og elda eiginlega allan mat heima og það hefur bara þróast hannig, það ekki það að konan kunni ekki elda, hún hérna góður kokkurinn, það bara einhvern veginn, það bara hefur fallið mér í skaut og ég hef mjög gaman að þannig að uppáhaldsmaturinn minn akkurat núna sem sagt nautasteik og það steik sem heitir ribbæ kapp og það þunn sneið sem skorinn ofan af ribbæinu. Mm. Þannig að þeir eru maður að taka á, skilur, það bara ribbaðið, bara vöðvinn sjálfur. Það stórt kjötstykki og svo kemur eitthvað svona fytulag og svo kemur svona þunnt kjötstykki vona og það flett ofanaf. Mm. Og þetta, skilur, þetta er þannig séð að þetta lítið sé ekki svona 2 cm á þykkt og svona langt og flatt, bara eins og flattfiskur eiginlega. Já. Þetta tekið heim og salt og pipar og smá hvítlustuft og svona... 4-8 mínútur á grillinu eftir hvað þeir eru þykkar sko. 1 mínúta hvorri hlið, sjóðandi heitt grill svo slekkja á grillinu öðrum megin og með steikina þeim megin og svo óbeinn hitti mínúta ég mjög gaman að því að skipta alltaf 1 mínúta þangað til ég komin upp í svona heildar skilju 4-6-8 lengst hefur ég farið upp í 10 mínútur þetta algjör snillt. Þetta alveg, ég bara ástrýnum og sósuna mínar eru ekkert nema ólífólía. Bara ólífólía, eitthvað krydd líka, að þú veist. Ólífólía og með þessari steik þá nota ég hérna bara gott balsamik. Mm. Svona þykka, svona balsamik, svona sósu einhverja. Mm. Og bara ekkert annað. Bara hafa þetta einfalt, simpúl. Rúkólasalat og góðu parmesanostur. Þetta er réttur sem ég stal frá því að ég bjó á Ítalíu hérna þegar ég var þar, ég bjó á Ítalíu í 2 ár tæp og hérna hann heiti Tagliata di Manzo. Tagliata því þeir skorið í sneiðar eða skorið og Manzo er naut þannig að þetta er sem sagt naut í sneiðum og það bara rúkóla beð eitthvað gott nautakjöt skorið í sneiðar og lagt ón á svo bara vel af ólíu parmesanostur yfir. Það er ekki það að flækja þetta? Nei, þetta er geggjaður réttur sko. Herðu, hvað hann opurinn hjá þér? Það einn lampi, það
hérna Bose Minilink hérna svona lítill hátalari og tveir eyrnatappar og svona hérna skurðplástur eða svona strips sem ég seti við munninn á mér á nóttunni til að halda munninum lokandi og svo ég andi mér nefinu Hátalarinn, er það hlustar á okkur fyrir sömnin? Það er oft svona þegar ég kósi stund hjá mér og frunni upp í rúmi þá, hérna, þá er músík með ef við eigum eitthvað eftir þegar við komum úr stofunni Já og þá bara, veist, það bara eitthvað tólmist það bara eitthvað svona eitthvað til að hérna vinda niður af sér og hérna og slaka á sko. Og teipi til þess að hámarka nefndina Já, já. Teipi setjum við munnin og við sofum bæði og erum að gera lengi með eyrnatappa Já vegna þess að við heyrum í umferðinni og þetta geta allir tengt við veist, ferum við bústað einhverstaður út á land þar sem hún heyrir ekkert sem við miklu betur Já Þannig að það eyrnatappi, það teip fyrir munnin það ekki rosalega sexy kannski þegar við erum komin í gallan á nóttinni en veist okkur líður miklu betur daginn eftir að því við sjáum vel sko, hérna... og herbergið svart Já. Það bara þannig, það eitthvað sem ég mun að tala lengi Er það mála svart eða? Já, veggirnir eru svartir Já eða, veist, liturinn heitir Iron Grey eða eitthvað skilur og það bara deksti gráu litur sem var til í búðinni Sko, ég hérna því ég farin að vera hann ég get varla sofið ánægni tappa sko í rauninni því að mér finnst það svo gott og þægilegt og Já. Konan hefur nú hrist hausinn annars oft yfir því ef maður hefur prófa eitthvað nýtt og svona en Já. Ég síðan var ég að hlusta að því hjá Sölva minni mig og þá ákæði að prófa hérna, að setja fyrir munnin Já. Sem er líka með fyrir augun sko Já. Og mætur inn og maður bara maður eins og ég veit ekki hvað sko Já. En veist þetta bara eitthvað sem ég tilbúin að gera vegna þess að þegar ég vakna útsofin, það ég bara betri Já. Það bara betri dagur skipti mig engu máli hvort þessi lögudagur eða sundagur eða mándagur mm-hmm. ég bara alltaf ánægður ef þú sefur vel algjörlega en áttu eftir að mála Já, eftir að sko, við vorum málunda en ég sagði, við vorum málaði allir íbúin að hvíta og ég sagði, ég ætla að fá að ráða, ég ætla svona, var til að fá að ráða inn og hafa herbyggi svart, það var bara ekki tekið í mál, sko. Nei, það tók mig tvö ár, cirka, sko. Já, þannig já, einhvern veginn. Já, tók mig tvö ár að fá það samþykkt, sko. Það er Nei, veist, bara, Evert sagði það. Ég hef alveg heyrt að einhverju notið það, skilur við. Ég sendi á því minni með hérna, fyrir hefur þrjú ár sín sendi á því með glerun eða tvö ár Já. Með hérna appisingul glerun til að blokka bláleysin sko Já. Þá var maður sko sínir allir komnir á vagnin í dag sko Já, það er allir komnir þákað sko og ég var einmitt að panta mér nýgleru sem ég fekk bara með sendingu í morgun Hvað er að skrýtnast sem að gera svona? Að þú skrýtnast að sinn sko samkvæmt norminu? Vá, ég held að viðst, allir sem er að hlusta á okkur ok, og eru allir sem að heyra í okkur og eru ekki, skilur eitthvað að nördast í þess eins og við já. Þeim finnst þetta örgulega allt stórskrítið já. En allir að sé ekki teipi við munnin sko. Já ég held að það sé eitthvað sem fólk bara, ha í alvörinni hvað notað þú? Hvað teip notaru? Ég var einmitt því, ég fór sko í apotekið þegar því hlustaði því, ég var bara hann sagði eitthvað, ég man ekki, 5 Já, 638 Já, svo ég var að leita og svo fann ég ekki þannig kifti bara einhverju með að það virkaði Já. En þú, ég kannski segir mér nákvæmlega hvað það heitir og ég gæði þetta Þetta fyrirtækið heiti 3M 3M Já, og þetta til, þetta er svona litlum bara svona plastumslum mm-hmm. Þetta er líklega 3 eða 6 í hverju umslagi. Þetta er glært umslagi, þannig hún sér plásturinn inn í. Mm-hmm. Og hann er til í sko örglega 10 mismunandi stærðum. Já. Þetta er allt í svona litlum plastkörfum, bara ég, veist, í lifju í lámála sem ég fer að kaupa þetta, ég veit hvað þetta er. Mm-hmm. Og þú, ég vil á velji, ég skilur þessa stærð. Mm. Og þá seti ég þetta bara yfir miðjanmunnin, Já. Frá skilur miðnesinu, hérna undir nefinu, mm-hmm. yfir á arnar og niður á höku. Mm. Og það finn ég ekki tvirur, ég get meiri sér að tala með þetta. Já. Ég get tala svona út við annað munnvikið þó ég sem er plásturinn á mér. Og þetta er bara nóg til þess að þú andur munnvikið. Þetta er nóg, já. Þetta það þarf ekki að vera fast. Þú ert ekki að fara að rífa munnin, skilur upp á nóttunni. Mm. Nefn að koma eitthvað upp á og þá líklega skilur vekur þú sjálfa þig. En nú veit ég eins og, veist, það er ákveðni sko, veit ég að tannlagnar sem eru að mæla með þessu. Já. En hvað hérna... Það er bara umtalað og tannlagnar eru sammála það og ég meiri sér að eftir sko podcastið sem ég var í hjá Sölva um daginn, þá sko hringdi mig kona sem er barnatannlagnir. Já. Ég
man ekki í alvörunni hvað hún heitir. Ég get flettið upp. Og hún með stóra tannlæknastofu. Og hún sagði bara mjög frábært það sem varst að tala með tennurnar. Því þetta eitthvað sem við tannlæknir erum búin að vita lengi og tala lengi. Hún bauð mig mér sé að koma í heimsók til sín á tannlæknastofuna til að sjá hvað þau að gera og þau einmitt að mæla með þessu við, skilurðu, bæði náttúrulega börn og svo foreldra. Mm. En með lokaðan munnin, þá situr tungan þannig í gómnum á þér að tennurnar verða beinni. Og það eitthvað sem að þarf að gerast á meðan að tennurnar og gómurinn okkar að stækka og vaxa. Þú veist, munnöndun eina stærstu orsökunum fyrir tannskekkju og tannskemmdum. Mm. Vegna þess að, skilur, ef að tungan bara í lausu lofti og þú ert með opið munnin, þá þrengist gómurinn, kjálkinninn þrengist. Já. Og það verður ekki pláss fyrir alla tennurnar sem að genetist eiga að vera þarna til staðar og koma upp. Mm. Og munu koma upp. Það verður ekki pláss fyrir það sem eru öllum skakka tennur. Og svo það líka það að sko munnöndun þannig að hérna það svo mikið af einhvers konar eiturefnum í loftinu sem við öndum að okkur sem að þegar við öndum í gegnum nefið síað út áður en hann kemst inn í kerfið og niður í lungun. En á meðan við öndum í að okkur í gegnum munninn þá getur að sest í góminn og skemmt tennurnar. Mm. Ásamt því að fara svo með bara niður eftir öllu öndunum kerfinu og niður í lungun og skemmir út frá sér þar líka. Mm. Þannig að þetta eitt af mörgu sem kostur við nefndun. Það einhvern veginn sko eins og þetta hafi rosalega mikil áhrif sko. Bara svakalega. Sama hvað hún lítur á sko. Ja. Þú veist bara tennur, bara andlega líðan, ja. Bara þessi ónæmiskerfin sem talar og ja. Bara... Ég hættur að vakna á nóttinni, allir kallmenn á mínum aldri, ég þekki að það við vaknum á nóttinni til að pissa. Já. Bara þegar maður eldist, þá bara skilur við slaknar á blöðrunni. Já. Og ég vakna ekki á nóttinni til að pissa þegar ég með plásturinn á munninum. Mm. Og það sko eitthvað sem að ég tengi við og las í báðum þessum stóru öndunarbókum sem að eru, sem að fólk talar í dag. Það bæði Oxygen Advantage. Sem að ég veit ekki hvort að þú hefur lesið mm. eftir Martin McKeown og hún svolítið svona fræðileg mm. hún meira fyrir svona nörda eins og okkur og svo bókin Breathe mm. eftir James Nestor og hérna hún svona meira á mannamáli meira svona hún tengt við sko skemmtilega sögur úr skilur bara úr lífinu mm. þannig að ég myndi mæla með Breathe frekar fyrir bara allt venjulega fólki ef það hefur áhuga að læra eitthvað öndun mm. af hverju við ættum að vera skilur að hugsa yfirleitt öndun og en báðir þessir sérfræðingar Þeir tala einmitt það að hérna að sem sagt slökun í taugakerfinu valdi því að til dæmis þú þurfur ekki að vakna á nóttunni til að pissa. Mm. Að þú ert bara í dýpri svefn og þú ert í það mikilli slökun að skilur þessar grunnþarfir eins og að pissa hann næri ekki að trufla þig og vekja þig upp úr svefninni að því að þú ert í dýpri svefni. Að þurfa að pissa ekkert stór hættulegt skilur Þú konu mín segir mér oft skilur þegar ég þarf að pissa á leiðinni norður og hún eitthvað að hlæja mér af því að hún getur haldið í sér í marga daga. Og það bara svona, þegar þú finnur þörfuna að þurfa að pissa, þá bara einn þriðji af blöðrunni fullur. Hætti sem fæli. Þannig að við þurfum ekkert að pissa þegar við fáum fyrstu tilfinninguna að þurfa að pissa. Sko. En hérna með aðeins tengdislu við nefndum og íþróttir, að þú veist, semst, út af því að það gott að anda með nefndum þegar maður æfir. Já, mjög gott. En, síðan eins og þú talaður að þú andar fjórar æfingar af fimm með nefinu og eina sleppur því. Já. Ertu þá væntalega að fara þá all-in á þeirra æfingar? Já, þá fer ég all-in í þessari einu æfingu. Þá ertu rauninni, og vinnur þá, hvort byrjar við bara strax að anda með nefinum eða vinnur þú upp þangað til þú finnur fyrir þörfuna? Já, ég vinn mig upp. Já. Já, byrja að anda með nefinu og svo þegar ég bara, við veist, ég að íta á sjálfum mig, mm-hmm. ég að fara hraðar og þyngra og meira og allt það. Og þá bara ég finna á endanum þá ræði ég ekki við það með nefndu lengur. Þetta verður furðulega létt þegar maður ævir síðu semst ekkert mál. Fyrst þegar maður kannski bara labbar Já. Og síðan þegar maður skokkar þá var bara svona vákvættir erfitt en Já. Síðan þegar maður kominn alltaf var svona eins og með að maður sko kemst í betra form þá einhvern veginn komist með betra svona nef öndunar stand basically sko. Og ég hérna held að við getum notað þetta sem tól þessa nefndun sem tól til að halda hraðanum okkar niðri á æfingum sem vorum að tala um áðan svo fyrir ekki fram úr nákvæmlega mm. hann eða úrst í nefndun þá ertu líklega á þeim stað þar sem að þú ræður við skilur álæð og þá ertu ekki að fara fram úr sjálfur þú ertu ekki að eðilega skilur í stæðan fyrir að byggja upp mm. á æfingum hann getur ágætis marker fyrir já, bara marker og þarft ekki veist, þarft hann í sig ekki skilur einhverja flókna mæla eða einhverja útreikninga eða eitthvað andaði bara með nefinu þá ertu bara á réttum stað, þá ertu bara inn í sóninu sem að
þú ættir að vera að halda því 80% af tímanum við líkamsrækt. Eigum að fara, þú veist, þegar taki, þú veist, talaði maður taki kannski eins og mjólkusýrur til að fara úr skóknum, taki alveg tvo sólarhringa eða eitthvað. Þú veist, eigum að vera að taka fleiri en kannski tvær hardcore hæfingar, þú veist, á það sem við förum ekki, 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 ekki fleiri en tvær á viku. Nei. Nei. Þú veist, ég segi fyrir mig, ég æfi 5 sinnum viku og einaðum hardcore. Já. Þú veist, einaðum þar sem að ég fer, skilju, og viljandi opna munnin. Já. Og ég náttúrulega svo líka, sko, það ingi fullkomin og ég langt frá því líka þannig að stundum missi ég mig, skilju ég fer alveg, skilju, félagi minn ef við hliðan mér og hann er skilju 100 metrum á undan mér og ég ætla bara að ná honum þá, víst, þá svindleg og sem að fólk við erum allir þar og það ekki að það allir en víst, markmiðið mitt er að fjórar hverjum fyrir mafingum er að ég, þá nota ég bara nefndur og ég finn þvílíkan mun sko, mér líður betur mér líður miklu betur áæfingum og ég líka farin að fara hraðar og hraðar, þannig ég alveg komin nálagt þeim sem eru að stunda munnundun samt bara á nefundun, skilur við en ég bara, veist, ég bara búin að þjálfa mig upp í það, ég kemst hraðar á minni nefundun sem að þýðir basically að grunnurinn minn orðin sterkari þannig að ég veist, þetta er ekkit maður, þetta, þannig að levelið sem að þar sem ég á en samt skilu að æfa heilbrigt og holt og skynsamlega þessi tægindarringur minn hann stækkar og stækkar og stækkar sko. En ég get alltaf meira og meira og meira með nefndur vélum eru sterkari sko. Rétt eins og hlauparar sem vinn í grunninum algjörlega hjólum í næstu spurningu hvað er að finna það sem að lenti nýlega? Þú fær mann til að hugsa svolítið sko að ég rosalega mikið í núinu ég, hérna, það sem gerist í gær, ég gleymi því bara strax yfirleitt veistu að mér dettur bara ekkert í hug hvað þú með? Mjög fyndi sko, því mér þetta svo góð spurning sko, því ofta maður hugsa og maður bara svona byrði manni ekki hvernig ég var fyndin síðast en það sem dettur með fyrst í hug var út af því að hérna, ég og konarinn er búin að vera upptekin og hérna ég er búin að vera svona svaka upptekin og hún spurði það bara bóka tíma með þér í lífi það er mjög fyndi sko það er mjög fyndi sko ég er hlóali mjög á það fá hvað ég held að allir geti tengt við það samt sko Ertu að grínast, það bara svona, heyrðu, að kynlíf á 50 daginn skal. Hann verður stund að kynlíf hér, viðst, í þessu húsi, á 50 daginn skuldi klóna 8, alveg sama hvort að þú kemur eða ekki, sko. Bara verður klá. Bara verður klá. Já, vámar, já, það mjög fyndið, sko. En ég viðst, jú, maður, viðst, ég var fyrir norðan helgina með nokkrum félögum og það var alveg, sko, að því að það fór vel, þá var það fyndið eftir á. Við vorum í snjóslegaferð nokkri félagar og einn nýliði, útlendingur sem var með okkur og hann lendir í því að missa stjórn á sleðanum sínum stekkur einhverja 3-4 metra og lendir á öðrum sleða Já Kittir flattur eða lendir Nei, að Nei, sleðin hans lendir honum á næsta sleða Já, wow. Og beiglar svona afturendan á honum eitthvað en viðust, það meiddi sig engin, það skemmtist ekki tanni sem ekki hægt að gera við Nei. Þannig að það kemur svona ofbúslegt sjokk og svo hlæja menn að því eftir á skilur við. Þannig að þegar menn voru komnir í pottin kvöldið og eitthvað, þá kannski þetta er eina sagan sem er dettur í hugi sem ég man svona virkilega sem stendur upp úr, sko. En hérna, ég þekk reynilega að fara að taka eftir í, hérna, veist, hvað er fyndið, sko. Ég er alveg tvo félaga sem eru alveg geggja fyndnir, sko. Ég er bara einhvern tímann tók ég tímabil sem ég bara tók eins og fólk gerir þrý góður hlutir á kvöldin svona fyrir hvað þrý góður hlutir eða þakklæstist á kvöldin eða eitthvað svona ég var tímabil að tók ég bara hvað gerist þrennt fyndið við daginn því mér fannst ég ekki vera takk eftir því nú mikið þetta er bara eitthvað sem vekur mann til umhugsunar sko. Engin spurning það glata ekki ekki svara spurningu sko. Það er yndislega ég hlæ bara mjög mikið bara æðislega gaman alltaf í vinnunni og æðislega gaman með vinnunum og fjölskyldunni og konunni og Það er alltaf verið að hlæja, það látur lengi lífið, það er engi lífi. Já. En ég veit ekki að hvort maður man ekki hvað. Nei, ómikið í núinu.
Já, já, það, ég veist ekki að það væri hægt kannski. Já, já. Já, mér, nei, þetta, það bara þetta afnur. Já, ég meina, það bara flott. Mm. Þetta svolítið svona áhugaver pæling, hvernig þú tengir þetta, óhamingisam heimspekingur eða hamingisamt flón. Nú. Ég hugsa örgulega, ég örgulega meira hamingisamt flón. Heldur það? Já. Þú veist, ég er allavega ekki óhamingisamur. Nei. Já. Og en... hérna, þú veist, ég til dæmis, ég veit ekki, ég les ekki fréttir. Og ekki gert í mörg ár. Mm. Vegna þess að mér finnst þær svo neikvæðar. Ok. Mér líður betur bara að vita ekki um það. Mm. Held ég. Þannig að ég frekar hamingisamt flón sko. Ég setti á hamingisamt heimspringur út frá sko heilsupælingunum. Fattar mig, að þú veist, þú ert það meðvitaður það. Stæðan fyrir að líta ómeðvitaður og gera bara hlutina með þetta blind. Það verið hamingisamt flón á þeim skilningi. Fattar mig. Já. En þú segir hamingisamt flón. Ég það ég myndi tengja við það af því að ég mjög hamingisamur. Og þó svo að ég sé skilur heyri stöðugt og í alls konar skilur öllum þessum viðtölum sem ég að hlusta á við sérfræðinga hingað og þangað sem að tala um einhverja svartar tölur og við höfum aldrei verið feitari og við höfum aldrei verið veikari og eitthvað ég tek það bara ekkert inn á mig þannig að kannski er víst hamingjusamt hérna eigingjart flón Er þetta ekki svolítið fín lína, sko, þú veist, að axla ábyrð og vera meðvitaður og svona? Já. Það finnst það að vera of, axla of mikla ábyrð og vera of meðvitaður, eins og allt þetta, skiljum við. Ég er viss að ég er að gera allt sem að ég get til að gera heiminn að betri stað. Mm-hmm. Og það byrja náttúrulega með manns eigin vinnu, skiljum við. Mm-hmm. Þú veist, einhvern tíðan byrjaði ég fyrirlestur hjá mér með þeim orðum og hérna að ég veit svarið ég búin að átta mig á svarinu við hérna tilgátunni tilgang lífsins okay. og það það að markmið okkar með tilverunni á þessari jörð að skila heiminum á betri stað þegar við förum heldur en hann var í þegar við komum og það gerist með því að vinna í sjálfum sér þannig að Michael Jackson sagði þetta í Man in the Mirror ég mikill Michael Jackson hérna aðdáandi og var allir félagar mínir á Húsavík allir hard rock skilur, allir eitthvað, það var eitthvað og hard rock þá var, sko, Iron Maiden og Metallica og eitthvað, ég var Michael Jackson sko, svo eini en hérna, Michael Jackson segir skilur, if you want to make a change ok take a look at the man in the mirror skilur, það bara basically þannig, það byrjar þar og Gandhi sagði líka be the change you want to see in the world þannig að ég hamingjusamt flón sem að geri ég veit ekki, mitt besta til að hjálpa öðrum að ná sínu markmiðum og vera hamingjusamur í innihaldsríku lífi sko. Ég heldur sem þetta hamingjusamur heimspekingur það var ekki bóði Ég tek það já, neðri línuna úr fyrir ofan hérna og efri línuna fyrir neðri, heimspeki ykkur hamingi saman. En þetta er sko, þetta er svo fín lína sko, hefur lesið Factfulness? Ég gafst upp á henni. Aha. Já. Ok. Ég hérna, veit ekki, mér fannst það ekki nógu skemmtileg. En fannst það ekki áhugaverð upp á fréttinnar og allt það? Nei. Nei. Það er áhugaverð. Það er einhvern veginn hjá mér. Sko, það er langt síðan, ég heldur þessu 4-5 ár síðan að ég byrjaði á henni og svo gafst ég upp, sko. Ég var alltaf að bíða eftir að það kæmi eitthvað sem að virkilega kveikti áhuga minn og mögulega þarf ég bara núna 5 árum setna og aðeins þroskaður eða að prófa aftur, sko. Þetta sann svona að maður finnur þegar maður að lesa ykkur bækur. Já. Og þú hefur ekki áhuga henni, samt þetta berjaði sálega áfram að lesa hana. Já. Það verður það bara svona, á hverju hættum að bara ekki lesa hana þessi næstu bók. Nákvæmlega. Ég búin að læra það núna að ég segi nei við hlutum sem að ég hef ekki áhuga að taka að mér, sko. Já. Þannig að það tók mörg ár, sko. Já. Það var bara, fyrir einhverjum árum þá sagði maður já við öllu, sko. Já. Og það bara alls konar hvort að það var að mæta og halda fyrirlestur einhverstaðar og ég hafði bara ekki tími og ég bara, viðst, hafði ekki áhuga því eða eitthvað og alls konar taka mér einhverja kunna í þjálfun og taka mér eitt og annað skilur og svo áttaði mér bráði eftir á að það var eitthvað sem að hentaði mér ekki og manni kveið mögulega fyrir því bara alveg þangað til skilur koma að viðburðunum sko. Já. Og nú ég bara hættur að segja já við hlutum sem að ég bara ekki til í að taka mér. Sem er mjög frelsandi. Hei. Jó. Stæðan fyrir
taka aðeins sem líður óþægilega með að gera algjörlega já. Já. Því að, veist, af hverju maður að taka að sér þessa hluti sko? Já, ertu að gera það fyrir sjálfan eða fyrir einhver aðra og það kemur að því kannski þessi, veist, hamingi sem að flónið veist, ég held að sko, þú talaðir um að bera byrðir annara á herðum sér skilur meðvirkni stór hættuleg sko. Já að sko að allur tíminin fer í að reyna að bjarga einhverjum öðrum sko. Og mögulega allt í rúst hjá sjálfum er á meðan sko. Þannig að ég held að það komi þarna einhver staðar inn í sko. Kemur það ekki á grunni sem varst tala um áðan með hérna, í rauninni kannski með eins og við tala um með tilgangi lífsins að bæta sjálfa sig í rauninni að vera breyting sem að vilja sjá heiminum Já, ef allir myndu fara þangað þá væri heimurinn bara þá var hann æðislegur þá gæti allir verið hamingjusamir og lifa innhelsir ykkur lífi sko. En hún lítur svolítið á lífi út frá ábyrgð einstaklings líka Já Urinn út af því að þú veist segir sér sjálft ef allir myndir bæta sig ef ég myndir bæta mig og við varum stutt saman þá myndir þú vera áfram frá mér Já Ég held að við séum mikil tengdari heldur ef ég gerum fyrir sko. Og það skiptir virkilega miklu máli hvað ég geri Já. Og hvað þú gerir upp á fólki í kringum skiptir máli sem spíralast út í annað fólk að þú getur bara, þú ert að þjálfa crossfit skiptir öllu máli hvernig þú mætir já. Þú ert að þjálfa kannski, ég meina segjum við sérst að þjálfa 80 manns á dag eða eitthvað svona eins að einhver busidagur eða eitthvað hvernig þú mætir þangað til leiks já. Bara ég sérst raunverulega pyrraður já. eða þú svart eitthvað stefara með slæmt viðhorf eða gott viðhorf hvetjandi eða letjandi skilur, ég mann þú kom í einhvern tímann félagi minn við crossfit og fyrsta sem hún sagðir, hann var ég bara svona viss ykkur og vast og var gott sko en þú getur ímynd að það er sko bara þetta litla stíman en það eftir þessi dag, þetta gerist þér sex árum sko en það skiptir öllu máli hvernig maður mætir leggs upp á fólki í gringum það skiptir gífilega miklu máli og maður þarf að passa sig svolítið líka sko, þú veist ekkert hvað fólki sem þú ert að tala við hefur gengið í gegnum já, og hvað tjöfla það er eiga já, sko. Þannig að veist, þú getur sagt eitthvað sem að þú meinar vel með en skilur við einstaklingurinn tekur því alveg óbúslega illa sko. Þannig að við þurfum að passa við þurfum að hafa aðgátt í nærveru sálar eins og talaðum í biblíunni að hérna, passa okkur hvað við segjum sko. Og ég mögulega þetta sem ég var að tala um áðan að fólk miskilir mig mögulega kemur það einhvers staðar þaðan líka sko. Vist, ég hef heyrt af því eftir á að ég hefði skilur við sagt einhvern veginn að eða sagt eitthvað sem að fór illa og það er eitthvað sem að ég allavega á þeim tímapunkti var alls ekki mín meining, sko. Já. Þannig að við þurfum að passa okkur svolítið hvað við segjum, sko, oft. Já, ég held að sé, sko, við lífum öllu sömu tilveri, sko, já. Það er allir eiga við eitthvað, sko. Það er allir eiga við eitthvað. Sama, auðvitað mér stórt, skilur mig. Já, en svo er það eitt gott sem að ég lærði úr bókinni, hérna, The Four Agreements. Hann talar sko, ein af reglunum sem að þú ættir að lifa eftir sjálfur hún heitir bara it's never personal þannig að það sem að hinir eru að eiga við það snýst ekki þig þó að einhver komi og reiðist þér eða gerir eitthvað á þinn hlut þá það að því að sá einstaklingur honum líður illa það er ekki þú þannig að yfirferði sína tilfinningar á þig nákvæmlega þannig að það er eitthvað sem að er rosalega gott að minna sig á reglulega haltu bara þínu striki og ef einhverjum öðrum líður illa þá það hans vandamál mögulega getur þú gert eitthvað til að hjálpa honum en it's never personal segir meira kannski með einstaklingin heldur en þig já, það gerir það sko því að það er sko talaði sko sérstaklega sko það svið sem við dæmum aðra á sko já það er mjög líklega eitthvað sem við erum óörug með á því sviði, skilur mig. Alveg pottitt, sko. Það er bara að við erum að yfirfara okkar. Já. Þannig að það er góð vísbending varandi að maður er eitthvað sjálf, er eitthvað sjálf við sjálfumann sem að það er að laga þar, sko. Já, það er gott þegar maður fattar það sjálfur hjá sjálfur sér, sko. Bara að vera með þetta að runa, sko. Grípa sjálfur sér, sko. Já. Það er eiginlega að vinna, sko. Það er eiginlega að vinna. Já. En vinna. Mjög skemmtileg vinna. Hvað helstu einu sinni að vera satt en þú ert öðru máli í dag? Er eitthvað sem hefur verið að aflæra að læra upp á nýtt? Vá, örgulega allt sem ég er að tala í dag er eitthvað sem ég held eitthvað annað fyrir 20 ára síðan, sko. Þegar ég var
að vinna sem einkaþjálfari í World Class þegar ég var að stíga mín fyrstu skref í þessari hérna þessum líkamsrækt að gera þá datt ég bara inn í það sama og allir voru í þá og það var bara prótein duft þetta og prótein stykki hitt og borða sex sinnum á dag og hérna og bodybuilding æfingar eru bara málið og þannig að það eitthvað sem að veist, það var enginn að pæla í svefni eða öndun eða einhver svo leis þannig að öll sú tilvera hefur snúist algjörlega á kolf sko eftir að ég fór að ég bara elta upp í upplýsingar og smátt og smátt skilur við bæði prófa á sjálfu mér og mínum kunnum þessa hluti sem að ég trúi á í dag þannig að já alveg stór hluti af þessu sem að ég stend fyrir í dag örugglega eitthvað sem að ég hélt eitthvað annað fyrir 15 ára síðan sko. Mm-hmm. Ég held að maður þurfi stöðugt að vera svo, að pæla í já algjörlega, veistu, stöðugt að vera bara uppfara sjálfan sig sko. Já því hvað veit maður já, sko? En þá getur líka fólk komið og ég fæ það oft til baka en hvað með eftir 10 ár, verður ekki komið eitthvað allt annað þá alveg bóð þitt mögulega sko en, er það ekki, og mér finnst það svo spennandi já, en þetta er allavega það sem við höfum í dag og ég stend með öllu sem ég segi í dag og allt sem við erum að tala í dag skilur borðaðu mat, skilur sofuðu andaðu, þetta er allt sem eitthvað sem við búið að vera til í þúsundir ára já. Sem að bara týndist einhvers þar já. Í öllum látunum skilur við, í sko iðn og tæknibyltingunni, bara örgla frá því, bara skilur við síðastlegin 100 ár kannski, þetta er ekkit mikið lengra síðan en við fórum að þróast svona ofbóðslega rætt sko og fyrsta ruslfæðan basically kom að markaðin bara í kringu 1970 sko þannig að þetta er ekkit rosalega langur tími sem að við höfum haft til þess að einhvern veginn að velta okkur upp úr þessu öllu sko en allt sem við erum að tala í dag og erum að vekja athygli á í dag er allt saman skilur við þúsund og jafnvel milljón ára gamlar staðrendir sko. Já, það er ekkert sem er eitthvað nýtt. Nei, það er ekki nýtt. Já. Þannig að ég fulla trú að því að við séum svona nokkurn veginn á réttri leið sko með það allt saman í dag. Þú ert að mastera þetta? Já, ekki ég. Veist, bara, já. Ég er á réttri leið mm-hmm. og þú ert á réttri leið og hérna og það sem að við erum að reyna að kenna fólki, ég held að það sé að ég trúi því að það sé það sem að skilur Já, það sé, við séum að réttri leið varðandi það að það sem að við erum að tala um muni gefa fólki innihaldsir í kara líf og heilbrigt líf þangað til að þeir heilbrigt langlífi mm-hmm. 100% Hver er helsti vendipunktur sem eru upplifað í lífinu til þessa? Ég held bara í alvörinni að kynnast CrossFit Já Það er einhvern veginn hefur gert með því sem ég í dag, sko. Varstu þá í veitingar? Nei, þá var ég, sem sagt, ég hætti í veitingageranum 2004 líkla og fór svona smátt og smátt yfir í, ég man ekki nákvæmlega árin samt, sko. Fór smátt og smátt yfir í líkansættina og þá var ég, skilur, ég var með þeim hérna Robba og Bygga þegar þeir voru að stopna bootcamp á sinni tíma. Það var einhvern tíðan 2001, 2003, 2004, mann ekki alveg nákvæmlega svo flutti ég til Ítalíu með hérna basmóðu minni og kom tilbaka þá ætli það ekki verið 2005-06 ég var á sama tímabili vann ég á Ítalíu sem gæt í skíða hérna skíða löndum í Madonna, ég snýst í ítölsku Ölpunum og ég var svona einhvern veginn pínu týndur eftir ég skildi við basmóðu mína og kom illa fram við hana og þannig að ég var týndur í nokkur ár sko þangað til einhvern veginn 2007 held ég alveg örglega 2008 líklega bara vorið að ég kynnist CrossFit og ég sem við Bjössa hérna, sem að ég vann hjá þá Bjössi í World Class ég sem við hann að hérna, senda mig til Ameríku til að taka próf í CrossFit þannig að þjálfara próf þetta er eitthvað, þetta er bara það er eitthvað í þessu þetta er eitthvað sem að virkar sko.
og hann samt þetta og sendi mig til Ameríku og við opnuðum CrossFit stöðu sama sem að hétt CrossFit Ísland í World Class á Seltjarnarnesi þannig að hérna það má segja að Bjössi sé hérna einn af upphafsmönnunum á CrossFit á Íslandi og þá einhvern veginn þar fann ég bara einhvern veginn sjálfum mig sko í þessu CrossFit umhverfi sko og með því að langa að bæta mig sem íþróttamann í CrossFit það byrjaði kannski þar þá fór ég að reyna skilur dýfka þekkingu mína á öllum þessum þáttum og því sem ég komin yfir í dag sko Vist, í CrossFit kynist í konunum minni og hérna vist, hún hefur náttúrulega auðgað lífið mitt alveg svakalega sko og við erum mjög góð saman við erum búin að vera saman núna í 11 ár giftum okkur 2018 skemmtilegsti dagur sem ég upplifað sko og hefði fyrirfram aldrei trúa því og aldrei trúa þeirri mýtu eitthvað að vera að gifta, úkislega gaman að gifta sig eitthvað, já, einmitt og svo fórum við í gegnum það og það er bara stórkostlu upplifun sko þannig að basically allt sem að ég er í dag eiginlega vendipunkturinn var þegar ég byrjaði CrossFit og þá fór ég aftur að skríða upp fjallið sko þannig að já CrossFit bergaði lífinu mínu sko það skýri kannski hlut til ástriðuna sem við höfum fyrir já, algjörlega sko, ég búin að vera að gera þetta núna í 12 ár og ég bara hlakka til á hverju minnsta degi sko er drifkraftur alltaf sami ja, þú veist, þegar maður eldri talað sko um að ástriðan minki kannski og svona skilur mig en er alltaf sko, nei, ég er alls ekki sagt að hann sé svo sami á hverju minnsta degi nei. En hann svona, hann kemur í bylgjum já og núna kannski stærsta breytingin svona upp á síkastið fyrir mig persónlega í CrossFit er þetta að átta mig á að ég þurfi ekki alltaf að vera að keppa Já. Og það er eitthvað sem ég er að vinn skilur statt og stöðu það núna að færa eða sem sagt að koma því yfir á alla hina veist, allt venjulega fólki 99,9% af öllum sem er í CrossFit er bara venjulegt fólk sem er bara að stunda hreyfingu vegna þess að það er skilur holt fyrir það og því líður betur eða stunda hreyfingu reglilega og þannig að það er svona eitthvað sem ég er að reyna að kenna fólki núna sko. Eitthvað sem ég lærði sjálfur bara á reynslu sko. Eitthvað sem þú þurftir að aflæra já, eitthvað sem þú þurftir að aflæra þetta snýst ekki um keppnina sko. Fyrir olympíska liftingar fyrir venjulegt fólk þetta snýst ekki um þyngdina sem þú ert að lifta snýst hversu vel þú lyftir þyngdinni sem þú ert með á höndunum skilur við munin þannig að þetta snýst ekki það að fara alltaf þyngra sko. Heldur hversu vel ræður við þyngdinni sem þú ert með í höndunum það er aðalatriði sko. Og snýst upp á kannski snýst ekki alltaf með keppa heldur bara líða vel já, bara líða vel, gaman, félagskapur já, gaman, já, bara áhuga CrossFit er bara félagskapur sko. Já Veist, það er númer 1, 2 og 3, það er bara gaman. Alvöru hópur, tilist, þetta er ógeðslega skemmtilegt. Sko. Og alveg sama, veist, það er til fullt af einhverjum svona æfingaprógrumum í heiminum, það sem er þetta hópefli sem að gerir það skemmtilegt að hreyfa sig. Já. Það því annars mundur ekkert fara. Nei, það er einhver stemning. Já, þú mundur ekkert fara í ræktina, veist, það er ekki nógu gaman. Ég fann þetta eftir hætti fótbolta, þá fann ég svona, ég mantaði svona hóp. Að hluta til bara þegar ég byrjaði CrossFit það mest að einhvern veginn í staðinn sko. Það kom í staðinn sko. Og bara svona, þú veist, það var smá svona hópur og stemning og svona ég manið mætti sko, ég var endar í World Fit sko, annað í World Class mætti í salin og það bara tónlist bara lögadagur, paravot bara allir bara, þú veist, allir að kveta konar annað, þetta er ógeðslega gaman sko. Þetta hjálpar okkur sko. Við erum samfélagsverur skilur við erum já, ekki myndu ástæða fyrir okkur sko það pyntingarna fyrir að nota okkur einangrað já láta okkur vera ein sko já. Við erum samtengd sko við þurfum annað fólk við þurfum annað fólk talandi hormón eins og tölum við að oxytocin sem við fáum við knúsinu og allt þetta sko þannig að já það gaman að hérna það var skemmtileg spurning ég hef ekkert víst þetta er annað sem maður pælir ekkert í maður sest kannski ekkert niður til að velta sér upp úr þessu sko Þannig að ég bara átta mig á því bara núna að CrossFit er þessi vendipunktur, þessi mikli vendipunktur fyrir mig, sko. Já, það er nefnilega sko augnablík,
svona að maður heppinn að maður á einhver svona 2-3 augnablik í lífinu sem bara breyta líf manns sko. Já. Og greinilega CrossFit hafi svona algjörlega verið svona stór partur af þinni sögu. Já. Það grunnurinn að þúst það grunnurinn að öllu sem ég í dag sko. Mhm. Allir mínir vinir í dag eru einhver vinir sem ég kynnst í CrossFit. Mhm. Konan og já. Þannig að það bara meira á það sko. 100%. Þetta skemmtileg spurning. Ég myndi að vera ekki hægt að dæma þig og gæti sagt frá einni skoðun sem gæti verið túlkuð sem óvænsel öðrum. Hver væri svo óvænsel skoðun? Ég með fitu fordóma. Ok. Já, ég hef mikla fordóma gagnvart fitu vegna þess að mér þykir vænt fólk. Það er ekkert með útlit að gera. Ok. Ok, mér alveg sama hvernig fólk lítur út. En að vera ofeitur lífshættulegt. Mm. Okay. Það bara lífshættulegt, það stór hættulegt og offita skilur við, til staðar í langflestum skilur við, tilfellum að einhvers konar svona lífstilssjúkdómum þó svo að skilur við, fitan sem að sest utan að þig og þú sérðu utan á fólki hjá þeim sem of feitir það ekki það sem að gerir þú veik heldur að fitan sem að inn í okkur sest utan við líffærin og fita sem að safnast saman og herðist inn í æðunum okkar og svona það það sem að gerir okkur veik þannig að ég skammast mér basically ekkert fyrir að segja að ég sem er fitufordama af því að það verður að segja að fita hættuleg og það sem að það ákvarðanir sem við tökum í lífinu skilur við valda því að við verðum feit ok, og verðum veik og hérna þannig að það þarf að hrista upp í fólki sem að í alvörunni heldur að það sé allt í lagi að vera á feitur vegna þess að það ekki gott fyrir mann það mætti líka segja að það vera á mjóður, það heldur ekki gott fyrir mann og þú getur verið grannur að utan en feitur að innan sko. Það til fullt að grönnu fólki sem kallað í Ameríku skinny fat það fullt að grönnu fólki sem að kljást því sömu vandamál og feita fólki en það þá lifir óhullu lífi eða óheilbrugðu lífi og feitt að innan lítinn vöðmassa, lítinn beinmassa það fitusöfnin í kringum öll líffari þannig að það myndar bólgur sem að veldur sjúkdómum Hvernig finnst það maður skilur umræðana með sko einhver umræða sem þú átt að elska eins og ertu allt það en, Já, hérna, algjörlega, og ég elska mig eins og ég algjörlega, en hvað finnst þú í rauninni sem að er að vera að í rauninni byggta þessari skoðun að þessi verið að segja að það sé allt í lagi að vera og feitur, skilur mig. Já. En til ofindu. Það náttúrulega það er erfitt í dag að viðra skoðanir vegna þess að það er svo ofbúslega menn eru svo hrættir við að segja eitthvað sem að fer fyrir brjóstið á einhverjum öðrum. Mm-hmm. En mér finnst verða að segja þetta. Mm-hmm. Og sem sagt sko tilgangurinn minn með því að segja það að vekja fólk til umhugsunar heilsuna sína ekki útlitið og það skilur heilbrigður einstaklingur alltaf hamingjusamari og á miklu betri möguleika á því að lifa innuheilsuríku lífi heldur en óheilbrigður einstaklingur heilsan það mikilvægasta sem við eigum sko Við þekkjum það öll og getum annarkvort tengt við það persónlega eða þekkjum einhvern sem hefur tapað heilsunni á einhvern hátt. Það voða lítið eftir þegar heilsan farin, sko. Mm-hmm. Þannig að til að hver og einn geti notið lífsins, síns lífs í botn, þá grunnurinn að því að vera heilbrigður. Og offita bara akkurat hinum einn, sko. Mm-hmm. Það gerir okkur veik það er ein af skilurðu já, fitu söfnun ein af grunn þáttunum að svona mörgum lífstilssjúkdómum sko. Og það eitthvað sem við ráðum nokkurn megin fullkomlega við sjálf við ráðum því hvort við veik eða ekki veik veikindi ættu að vera undantekning en það það ekki í dag ákvarðanir okkar í lífinu gera það verkum að við verðum annarkvort veik eða ekki veik mm-hmm. allt sem hún borðar og drekkur annarkvort skilur við gera þið sterkari eða veikari því hvort þú hefur heyrt það einhvern tíðan þetta kemur úr ensku everything you eat or drink either helps you fight disease
or feed disease. Mhm. Annað hvort skilur verði gegn sjúkdómum eða ítir undir þá. Hey, meina, við 2/3 öllum bara við deyjum úr 2/3 af öllum dauðum, það bara úr hérna lífsstílssjúkdómum. Já. Það 43 milljónir ár hvert sko, 15 milljónir ótímabundið dauði. Fyrir árin og deyja. Já. Og kannski ertu búinn að vera veikur í 10, 20, 30, 40 ár áður og vera, skilur við, óvinnufær og ófær um að njóta lífsins. Mm-hmm. Því miður, sko. Þetta rosa stórt vandamál og mataræði ekki að eina sem að, skilur við, allir þessir þættir sem við erum búin að nefna í dag eru koma að þessu, sko. En mataræði kannski erfiðast í þessu. Mm-hmm. Það kannski mest kontroversial, skilur við, það er mest umrætt og mestar skilur ólíkar skoðanir í kringum mataræði. Mhm. Stilt sig allir sammálaði að við ættum að sofa. Mhm. Skilur við. Þúst hérna hreyfing, þúst að vita allir að hreyfing er holl. Mhm. Það vita allir að matur er hollur. En spurningin að velja þessa hollari kosti eins og þú talaðir hérna í byrjun sko. Mhm. Það alltaf tveir kostir. Þú ræður hvort þú skilur vaknar eða snúsar. Já. Og einn er erfiður en gerir betra, hinn er heldur en gerir verra í lengri tíma. Já, lengri tíma, já algjörlega. Ok. Ef þú getur vegað törusbróta og leist þitt vandamál í heiminum í dag, hvað er það? Fyrsta sem þetta í hugu var ég að ég myndi vilja gera alla heilbrigða. En hvað heilbrigður? Mm. Þú getur mælt heilbrigði kannski á mjög margvíslegan hátt. Eitt af því sem ég nota til að mæla heilbrigði, það til svona, veit ég hvað það heiti, skífurit eða línurit eða eitthvað. Það svona ákveðið svona, sem sagt, þú ert með hraðamæli með vísi svona sem að sýnir hraða og neðst stendur hérna weakness ok nei, stendur sickness svo stendur hérna health og svo stendur fitness þannig að fitness toppurinn ég myndi vilja koma öllum þangað ég er hvort ekki, nægði að koma sem nógu vel til skila mm-hmm. Hvar eru við flest öll? Við erum flest öll lengstar nær skilur sickness heldur en fitness Mm. Líklega, það annars væru ekki skilur allir þessi óbóðslega mörgu ótímabæri döðsföll í heiminum mm. úr sjúkdómum sem að ef við stunduðum öll heilbrigðan lífstíl stór hluta að það væri ekki til staðar þannig að ég myndi vilja koma öllum þangað það að fyrsta sem þetta eftir í hug sko. Það eitthvað sem er mér mjög kært sko. Sem tengist í kannski sem að segja að taka ákvarðin út af því að þú fungir vel eigir gæða fleiri ár Já. Að fleiri komist þanga basically. Já, fleiri gæða ár og skilur þeir sem eru skilur veigum eftir að lifa lengur og þá eftir að verða skilur ég trúi því að það eftir að verða normið að við verðum skilur 120 ára Já. eins og hérna er talað í hérna góri bók Dr. David Sinclair talar í bókinni hérna lifespan why we age and why we don't have to eða eitthvað svoleiðis heiti bókin sko mjög góð bók þú mun lesa hana nei á hún mjög góð skemmtileg hann svona einn af fremstu vísindamönnum í heiminum sem að rannsaka hérna sem sagt langlífi og hann vil meina að við ættum að nálgast öldrun sem sjúkdóm að því að öldrun er sko orsakavaldur flestra döðsfalla í heiminum Já. Skiljum við þannig að þegar við eldumst þá hrörnar kerfið skiljum það bilar allt á endanum þannig að ef við getum nálgast öldrun sem sjúkdóm og þá getum við farið fyrir að vinna í því að mögulega hæja á þessari hörnun. Þannig að er þetta tengist í að líffra aldurinn verður minni heldur en aldurinn þinn sem Já, það er eitt af því sem þið nota til að mæla, skilur
hvað ertu líffræðilega gamall ekki í árum? Hefur aldrei checkað þig? Nei, ég var mjög til að checka þig. Getur maður checkað þig? Það til á Íslandi eða? Já. Ég en bara við bara vörpum þessari spurningu út hér með. Og við fáum bara Já. Ég veit að það til út í heimi og ég hef heyrt skilur í mörgum podcastum einhverra svona nörd að vera að tala svoleiðis sko. Ég er þegar byrjaði sko ég hef heyrt líka sögum af fólki sem byrjaði kannski bara svipum stað og búin að lækka semst að lífaldurinn nei semst þau eru yngri. Já í dag heldur en voru fyrir 10 árum síðan. Já. Og með breyttum lífstíl mögulega. Og hvað semst með þessa öldrun að sé nálgast það með sjúkdóm, já? Já, þú veist, hann er að reyna að koma því og hann og hans teimi og fleiri menn í heiminum er að reyna að koma því að við ættum að nálgast sem sagt, öldrun sem sjúkdóm mm-hmm. og byrja að vinna gegn hrörnun sem að fylgir öldrun fyrr. Og hann segir að það, sko, það er allt sem bendir til þess með þeirri vetnisku sem við höfum í dag, að búum við yfir í dag, að 120 ára lífaldur ætti að vera norm. Hmm. En hann líka á þeirri skilurðu, á þeirri línu eins og við báðir að það ekki nóg að lifa til 120 ef hún varst bara heilbrigður í 60 ára þessum 120 sko. Já. Þannig að þeir tala alltaf sko það alltaf talað skilurðu, health span skilurðu, umfram lifespan Já. Þannig að það ekki nóg að lifa svona lengi að þú ert veikur 25% á tímanum heldur þetta að vera heilbrigður svona lengi og hann talar að það geti sinst 120 ár verði normið mögulega skilur við bara í næstu kynslóð sko. Ég var einhvern tímann einhver rannsóð sem var að tala sko lappastyrkur verði tengdu við langlífi, ég rosalega trú bara líkamlegu styrk líkamlegu styrkur sé bara einn af líkilþáttunum þess vegna þurfa allir að lyfta lóðum já það er bara skylda, það ætti að vera skylda, sko það þrennt í líkamsrækt eða hreyfingu sem að þú verður að sinna. Mm-hmm. Þú verður að sinna, skilurðu, þú verður að verða móður reglulega. Þú verður að sinna þolæfingum, hvort sem að þú hleypur eða hjólar eða rarð eða syndir eða sippar eða gengur rösklega, þú verður að verða móður einu sinni tvisar í viku, gera eitthvað sem að þú verður móður af, kynlíf, skilurðu, eða eitthvað, bara, að vera bara hvað sem er. Mm-hmm. Til að þjálfa þól, lungu skilur við og hérna og svo hjarta á æðakerfi í leiðinni þú verður að þjálfa hreyfi færni bara til að geta skilur við færti á milli staða setjast í stól og standa upp, labba upp á nöðu stiga sklifra yfir girðingu vist, hoppa yfir poll, vist, það leikfimi fimmleikar þannig að þól og fimmleikar og svo þriðja styrkur þú verður að þjálfa styrk bara til að viðhalda styrki beinum og vöðum og liðamótum og liðböndum og festingum til þess að geta staðið uppréttur þegar þú 120 ára. Eina leiðin til að þjálfa styrk að lyfta þungum hlutum, færa þunga hluti úr stað, kraftlýtingar, réttstöðu lyfta, backpressa eða axlapressa, ég mæli nú frekar með axlapressu, það backpressa náða til að fara ver í axlirnar á fólki, þeir sem að gera kannski eru auðvelt að gera hana vitlust og þá fer það illa í axlirnar á fólki á endanum mm-hmm. en það er annar hérna önnur umra sem sagt hérna hnepega pressa og réttstöðulyfta þessar þrjár greinar sem eru bara kraftlyftinga greinarnar er eitthvað sem hún verður að sinna einu sinni tvisvar í viku líka einu sinni tvisvar þól einu sinni tvisvar leikumi einu sinni tvisvar lyftingar gera þetta hafa maður í toppmálum já það áttu bara í toppmálum hreyfingarlega séð sko Algjörlega, tekum við það. Síðast spurningin. Ef þú mættir einungis koma einu skilabóð að framfæra út lífið til annar einstlinga, hver væri svo skilabóð? Hjálpaðu til við að gera heimina betri stað. Læfu þitt að mörkum til að gera heimina betri stað. Og þeir sem eru búin að hlusta podcastið veit hvað er að meina. Þetta sumur að bara upp podcastið runni. Gerir sér best af hverjum dæði að gera heiminna betri stað og skila betur við hann og eldur en að maður koma hann. Já. Ég held sér bara frábær. Það sé málið sko. Frábær loka orð. Þakka þér innilega fyrir spjallið. Takk sem leiðis. Alltaf gaman að tala við þig líka. Kemur einhvern veginn aftur sko. Já, endilega. Ég veist það bara minnst frábært. Þú opnar augum mín á mjög margvíslegan hátt bara með þessum spurningum. Eitthvað sem að maður skilur
tekur ekki eftir fyrir en að maður spurður að því sko. Þannig þú bara sem mjög skemmtilegt. Þú græðir á mændi podcast. Ég bara þvílíkt sko. Ónægð með það. Já. Herru, takk hérlega. Takk sem leys.